Jaz gremo na server. Glej, če se tvori... Nekdo me ubil. Kaj si na glavni? Mimo se šel za glik. Slišim. Ti boš me dohiteva, ko imam cel avto skupaj. Ne, jaz prijem za nazad do glavne. Evo, evo. A pička ti mater, če sem mi naspalna. Opa. Evo, Slegend. je. En je pri meni Kaj zadnji. da si skupaj? Civilista izbal en. Če imaš ti tisti TikTok hask, ko objavlja Valorant videe, Ne. kdo pa je tisti? Ne vem. Ja. Še kaj? To je proti pravilom servera, kurva. Kaj je proti pravilom? Da mi gre pa seksa na publiki. Prav noč je stran, stari, ne me jebat. Povozil me je. Tega pa nisem hotel. Tega pa nisem hotel. No, meni ga je povozil. Povič pijem izbal cigan. A že kje odsoten? A prisoten, no? Po moje si kakšne zrezke peče ali pa kaj tak. Si zrezke peče? Dobra resnica. Skor sem se zabil prej v njega. Skor. Ti bi rekel skor pa me povozil. A? Nisem te videl, halo, Steven, Šel si tako ste bulcaji pametni. peti sem. Ivr, meet, man. Ti si uni z TikToka, ne? Ja si, ja. Nope. Moji tajniču. Nisem ni TikTok. Pojte. Nugget spredi greva naprej, se imeti fan. Viš tega tu z gorkom. Kva se dogaja zdaj? Ven iz vozila roke v zrak. Dober, veš, kaj se dogaja. Kva? Obrnite se proti vozilu z rokami v zraku. Kaj si rekel, cigan? Aretirani ste zaradi Cigan mi je rekel. ugrabitve civilista, imate pravice domov. To je moj friend. Bo lahko in bo uporabljen proti javnem sodišču. Nimate dokazov, sem ga ugrabil. Imamo pričo, Do, gospod Vogata. to je moj sin. To je vaš sin? A jo? Ja. Dobro, bom Ne, jaz jaz kar nočem biti glavo. tvoj sin. Nočem biti tvoj sin. Ne, nočem biti tvoj sin. Adijo. Gospod, prosim, da tle ostanete še malo. Vse se ne morem premikati. Ne bi, on. Z avta. Moj avto ima, evo, kdo zdaj je ugrabil? Dajte ga, dajte, odveš me, da grem zajem. Odveš me, da grem zajem. Ej, pa imate dobre prijatelje. To je moj sin, vi me pa Ok, ne, uklenete, da sem ga ugrabil. Veš, kaj sem... Ajde, kar v marico, pa ga bomo šli loviti. Ne grem raj peš. Ne, okej, za tabo grejo, sem bež. A se boš not Grem po spravo? svoj avto, pa ga bom sam Ne, ujel. pri omarici Ne, skupaj Ne, gremo. ko me boš uklenil spet. Ok. Ok, gremo z tabo, sem bež. Naravno so šli. A, zdaj drugega lovi. Butl. Gremo drag race? Jaz imam 10 sekund head start. 2, Pa gremo še do zapora. 5, 6, 7, 8, 9, 10. BMW ima boljše pospeške. Glej ti njega. BMW ima boljše pospeške. Aha, vidi, no. Vse sem imel na začetku. Lega, Valterja. Lega. A bila rad dobo družbena? Bi bilo fair, da bi jaz imel kak... Noč! Haha, bitches! Peugeot going strong! Ne prevrni, pod legendo. Hvala, dobro. Stupid cunts. Zdaj ima ga. Oh. Zdaj tam da pol gulak, pička. Fuck. Mrši, vem, ti mater.
Zakaj sem zlato? Glej, kot taka pika polonica, ti sem pidžejno. Shut the fuck. Glej kak je, glej kak je. Bogi, prav bogi sem. Glej ga autoškil. Pika polonica se zgreša. Tale je šel. Ne šel. Tukaj je. Pika polonica. Hej. Halo. Pizda. Polonica se zabira. Pika. Glej, gre to drug za drugim imena. Se vem, kje si. Jaz grem zdaj, Sada, jaz malo. grem sam potrebujem. Sem te videl. A ja, to si ti, tebe poznam. Mene pa zna. Ti poznaš kurac. Poznam te iz... Iza... Ja, Ja, me žuti, kurac. žuti. Zdaj najvučej svaka. Jojo. Jaz pa nazaj gledam. Jap, česa naju. Kaj ga zbijem? Čak še Ne, malo čas, smo še malo ne, čas. malo pred pa sem bremzo pred. Albo alte forward. Ne, alte. To je. Gold gang. In gol, brum, več. Ej, jo! Alo! Peter. Jak drift to naredi, vidiš? Vidiš, kjer je Čak, pič. pa zdaj naredim veliki drift tu pri vode. O, shit! Finish him. Komu ti finish him? Kavaš ti, ne? Kurva debela. Stiska. Dajmo gol, zmoraš. Bež stran, kot pred nas, bež stran. Dajmo gol. Koga jeba? Što? V vode ide, Viš taka družbena fasa, stara izmed Čak, vrhu. nekdo je na serveru. Nika je na serveru, ti dumbass. Hello! Si počasen, stari. Kak? Ga trek, bič. Cash Malo ne zelo. znamo. se borujem. Kaj? Kdo je s čim? A kva imaš ono? Nisem, ti si fukan, to nisem skoraj. A ja, fuck. Glej ga! Dobro. Kjer? Super, bil sem mehanik, debila. O, easy. Imel to ne gre nekome. O! Čudno plac. Ajde, popravi ga. Hitro popravi, sam popravi. Tega mi odzad. Hitro. Siloč je zame, dajte se gospod samo umakniti. Vidno je, da sem jaz bil prvi tle, ne? A pa znaš, da ničo pa dol si. Jaz sem pa druge. Hočem Lepo. Ej, Da, kako ja. prijemo tvoja mafija? Mjeri, pljede, reda, studi. Ej, kako prijemo tvoja mafija? Aha. Daj, no. I'm still gonna send it. Daj, please, no. Ja, zdaj sem dober, ne, zdaj sem dober. Daj. Ti za igrco za sebe. Sve ti bom obrnil. Kaj si ti fucking, kaj si ti fucking. I got this, man. Easy. Ti božo. Oh yes, daddy. Sem klibu, samim kakih hash legenda, da si pokrite. Dej, Batman, tišina. Kad zdaj tule ubijem. Ne upaš. Kad zdaj tule, kaj ne upam. Kaj Ne upam? upaš, ne upaš, ne upaš, ne upaš, ne upaš. Ne upaš. Še kaj se strinja z tome. E, dajte ga dol, ubijamo mojo bivšo. Teraj ga! Teraj ga! Tišim glas pa ne gre. Neki nared! Neki nared! Tišim gaz, what you mean?
I am speed. Da upaš po William narediti zelo, pa da skoči. Sigurno. Pristanemo na Willija. Opa! Pa sem si ga džizno. Okej. Ko me je zgodil moj se. 5-6. To je bilo tako close. Evo, zdaj pa ne moreš. Okej, me lahko, okej. Zlaki vam gor, tako da me ne smeš. Si še živ? Ne. Sigurno? To bi rešilo, pa se sigurno kje spet ljubita. Oh shit! PG, yes! Poglej moje tetki kao. Kaj si to umrl? Strela. No nisem ga. Zato sem tam poletela, pa sem se bil. Znači čist isto zgled. Peder me ustrelil. V avto. Paček, opro... Ajde, ljubi vas Loksi, se čujemo jutri. Pozdravite mi to. Čemu človeku bo tu zelo žal, ej. Verjame. Ja. Daj mi na TikTok, treba ispreći, brat Loksi malo jače. Okej. Kaj te bo tizno, stari? Mene je tizno. A me derman od stari. Nekakar čisto se smiješ, malo možda zadnje. Okej, jaz prihajam nazaj k zavesti. Ti si še uvijek, šel bil koliko v risu. Mi dobro, če nije. Sam ne. Okej, smo. Jaz. Pa bojem zdaj. Kjera? Ja, Dunaj. Bravo. Kažu je vredno več kot vi. Dobro, moj dečko. Meni je všeč blondi laski. Meni ste vi všeč. Jaz sem zapeljal skosilnico čez glavo, tako da ni kaj reliefo. Vendarle sem se potrubil, da je popravil. Lepo očala, ej. Hvala. Želiš? Izvoli moja očala. Ne, vredno je. Nucam še vedno. Opica, vzej moja očala! Opica, pet sem, pri moja očala. Evo ti. Pet nazaj v avto čakat. Oči ima malo biznesa, bež nazaj v avto. Ne. Oči ima malo biznesa, bež v avto. Ej, ne v biznes, ne v dzun smo, nehaj, to doma delamo. Fuj to, to doma delamo. Fuj to. Se opravičujem za svojega sina, malo je. Okej, ajde. Opica. Daj mi ga sem popravil reveža, ko mi diha. Zrihtam. Gremo zrihtat. Haubo lepo fuknemo v luft. No tako je, haube ne rabim, ker v luft kava. Ja, bo spet odfukali. Kadi. Piha. Bomo mi to malo celko, bomo mi vse Opica, kaj zdaj delaš po službi, pizda? To sta vidva, ne me jeba. To je moj sine, ja, spet on. Zdravo. Opce, men na šiht mi hodeš, lej. Kokrat sem ti rekel, da imaš telefon in me poklič, razumeš? Imaš telefon, me poklič, češ, jaz sem ti dal 200... Lej, spet ne v publiki, pa kaj je s tabo? Ker bojo v zapor spravila, razumeš? To mi delamo doma, to je zasebno življenje. Jebat. Počakaj v avtu, pridem zdaj. Samo malo ga ugasiti. A pa ponočem, po uritkej. Boš ti dubu poriti, ne vriti. Gremo, v avto. Se opravičujemo. Kjer avto? Moramo računček pisati. Ja, ti kar spet v prtljažnik, jaz ne bom spet pisal na Twitter, da te najdejo, ker te imam dost. So te iskali policaji, pa itak te ne bojo najdeli. Če ležeš od prtljažnika do prtljažnika, pejt v svoj prtljažnik. Pa počakaj tam. Voda imaš nek, ne vem. V glavnem, se opravičujem. Lega, pa še motor mi je. A, zbil ti je motor. Ja, vidim, ja. Ustrelil ga bom. Pejt v prtljažnik, opica. Lega, zdaj ga bom spet na bolenca pelal. Ej, sam tok, da veš, osebna ti je potekla, ne boš mogel iz zdravniku. Boš mogel počakat, veš? Pa če si zelo... Ma povaj, ti si povaj. A tega avta se spomniš, ja? Gospod, vi imate pa zihar velikega. Ne, jaz ne. Opica? Ma, kaj sem ti rekel? Jaz sem.
Ja, to ste... Joj, opica, tako sramoto mi delaš, opica. Lega, opica, ne, hlače gor. Jaz sem ulik tekočino zamenil. Lahko jaz še malo dodam, veste, malo sem poln. Mislim, 5 do auspuha pa dodaj. Če boš dosegel. Se boš tako falil. Čak, Još spet šajbe postav pička ti imate, ne? Koliko krvi boš v tiča, ti kar drž. Kar drž, veš koliko krvi boš v tiča dugo. Boš krvi agra. Lega, opica! Dej. Shit, opica. Dej pedi po svojega Mercedesa, prav pa tam neki imaš. Po svojega Mercedesa. Pet genot, prav? Pet tam pogledat. Lega. Ne, fuj to. Fuj to. Pa to me rajca. Fuj to. Okej. Ti si lahko moj drugi ata. Okej, ne, nisem, ne morem. Lega, opica. Zakaj se šolaš iz doma? Povej. Povej, zakaj se šolaš iz doma. Zakaj? Avtizem imam. Ne, krega to. Kakšni avtizem bram bo odprt, če jo bom najdel? Sama. Klele. Opa. Se mi je zavrt. Peš dol. Lega. Lega, opica. Lega, ojoj, sramoto mi delaš. Lej, na šihtu me fukaš, opica. Lej, če greš dele domov, dobiš 10 jurjev, da si kupaš še kaj za ta, pridem. Ja, sam pelga v bolenca. A vidite te patike? Ne. To je original iz Bosne. Dej ne nakladi, opica, gremo domov. Direkt iz Bosne. Ja, ti si iz Bosne, dej, 5 na 5. Ti si iz Bosne? Mislil sem, da sem posvojen. Mrtka je mešana, dej ne nakladi. Gremo dan. Zato sem jo pustil, peš. Zdaj te bom pa štopil. Koliko rabiš, da preplažiš do une stene? Te štopam? Te štopam? Gremo. 3, 4, zdaj. Ok, v glavnem. Kva imaš ti v hlačah? Let's go, idemo. Gremo, še malo, še malo. Za mene. Evo, zdaj si v 20 sekundah nauči. Pridna opica. Gremo, še malo, še malo. Boš doma dubu brikete. Prid, še. Brikete. Z mlekom, dan z mlekom. Upam, da dan ste preveč nazaj. Ja, daj še mene odpel. Delam private Greva daleč proč. 10 000 evrov. Ja, nakladej opica. Glej, še do 100 ne veš, koliko je nul odzad. Od mehan. 4. What the fuck. Ti tudi, da ti ga malo. Kopica. Rekao. O, fuck, kopica. A sem vse kaj narad bo? A kaj pa tebi delam, pa to je v redu. Ne, nič ne delaš, čas to govoriš, bedarija, mislim, to mulc govori bedarija, razumete? Ne morate verjeti mulca, no. To ima pa... Nisem vedel, da ima opica telefon. Ne moreš ti tega govoriti. Ja, ima telefon, da mu jaz pričam, da... Kaj kažeš, kva vidiš? Kaj dol se ne gleda opica? Ni lepo kaj gledati. Daj, opica, prid men. Nihej. To nisem jaz. Ma kaj to nisem jaz imam večjega. Kaj s tabo? Opica, nas to Koliko je tako smat, pa to nisem jaz. Daj nehaj, no. Oh my god. Okej. Ja, itak. Sem se zaletel v drevo. Yes! Yes! To opica! Še en krok! Dajmo! Še en krok, opica! Še en krok! Nikoli ni bil kaj pameten, kaj bil mlad, veš. Lega. Gremo, opica, gremo! A jesi? Ja, gospod! Tu je kar na hofe, ne? Ja. Čakaj, ti si on, ko smo se zbijali? Kjer? Ja, to ste ga imali za frkance, da vam... Ja, ne, si kuj. Ja, sem vprašal. Ne šli smo, ja. Bomo še šli zelo mala? Ajde, lahko. Ajde. Aha, že začenjamo?
взяли промот auto. Значи съм я завели воза. А виж заказ от черни се черви. Закъде? Лачен си фул другачен. Да ти доволно да грееш. А ти покажа мeni. Да се врати. Не, умърл е. Ма грева пеш. Виж зака моя женска майхна ще видя мак. Закъде? Дала, стои ближе ще дидника. Enes, toma se pelas na, toma se pelas na, beijo, beijo, toma. Amoj, Tomus, toma, gre. Jesi ti mene ustrelil? Možno. Gaz gremo no server.